Suni obab beyun, mor YouTube channelor pokkottun ama jat beyun ja jiyot age, te siyot gom age mone gorong. Mor YouTube channelor pokkottun ama jat beyunore bekkunore patturu turu ju janangor. E jabot mui video loi ejonge ama Changma lega, Changma gan, Changma pojjon, Changmar hodokkani ridi sudomor hoda loi jiddur janong mui siddur hinamodi lonei loi ejong. Ami pittimit ekko sobbo jat, amattun hi nei? Amattun lega age, amattun pojak age, ridi sudom age, bekkani age. Amar sei ridi sudom bottoman adunik jugot hinamode siyani sob kisu hinamode aji jalloi. Bottoman adunik jukkor joto sikkai hinamode sikkito or, toto hinamode hi hoi? Ama jador ridi sudom bekkani hinamode aji jalloi. Bottoman junor posoba hara hobor no pan. Jara icche prochesta sale jadon Changma leya, icche Changma ridi sudom, iyeni jara prochesta hinamode guri jadon, bajebar chesta gotton, tarareyo mor pokkottun hinamode hi hoi, patturu turu ju janangor. Aro tara agbare jadok, iyan mui asa ragangor. So, amar hi nei, bekkani elo, purona ridi sudom hinamode hubani aji jalloi. Amar purona hinamode sandibe 12 maj, miyebe 12 maj, sadiyang sada pala, rada mondan pudi pala, icche hinamode gojeno lama, nana baotte hinamode elo ubogit, nana baotte. Ami aro ama Changma hoda hodongor lajei, aro adunik jug pujjede sikke sikkito ottei. Toi jak, icche hinamode hi hoi, uggo hinamode hi hoi, mui ejongotte, accha, ei hi hoide, ami ekka genguli gan suni, ajkal dino posaba une genguli no sunon, siyon thagotte mui sunyonge, hinamode e jabot. Dangor degor ejo no sunong ar genguli hudu gan. Ebong se genguli une amattun aji jadon doi, tole ejo, hinamode, ami se genguli ekkana suni sei. Ei olo amar genguli. Ei je genguli purona oitijjo amare hiyane dhongso gorer. Ei so, eba oitte jontro baniye amattun dhongso gorer. Eba oitte jontro bani degor. Eba oitte jontro adunik. Ei je adunik jontro baniye side guri der amar purona oitijjo, purona hinamode hi hoide? Hengorong elode amattun hengorong, baji. Aro hoto kisu elo. Siyani aji jalloi ei bottoman jugor ei jinissani loi amar hinamode oitijjo ani bekkani ridi sudom aji jar. Ei so eba oitte jinis aro hoto hi. Hoito to sedekkani jai jukkol nei. Doron doron baje. Ei so, ei iyotte current-e hinamode bajan. Ibe otte hinamode battery system. Ibe hinamode ingiri bajan. Iyani loi hinamode hi hoi? Aji jalloi hinamode amar Changmar hinamode hi hoi? Purona oitijjo. Nei amattun ikkunu hengorong, hengorong no sini. Nei baji. Tole ecche gengulibo suni sei hakkon. Har hi anya lage, aja gorong like. Gom lagile like gurinei, like guriba, comment guri janeba, hi anya lagilo. Ta share guri diba. Ama jador ei anya purona genguli elo, bottoman dino posoba une hobor padok. Share guri diba, hobor padok. Bottoman dino posobai ejo hinamode eba oitte genguli no sunon. Baji dok ama jador hinamode hi hoi, amar hinamode Changma jador oitijjo, Changma jador hinamode hi hoi, ridi sudom. Iyan hinamode mui bekkunottun hinamode kamona gorong. Tole suni sale hakkon. Sekke jolong jolong gurine soba majje thul guri mistri ya dat guri ojol bile ojol noi, nijo bilire nijo noi. Adanot tolo bela bad oibo, buro buyo kurobo, kola bono, hakkono, none yabonno, don budi, hene undi bo, don budi, sora durine pada bon, dajja daulene kabong bon. Gabur mile doroba kolode lokko, gaburok sat senapoti olo Radhamon monti. Raja loge bele somajje tuli darone somajje sokke hi gojjon, mile morot pugeinei sori gojje adamot. Thela huli thaga thagi gurinei sidinne mo sitti hobudi bele ja udonot don budi ma go hobudi. Milegun tumeyon bekkun hunnibo udonot, majitti raja loge gongatte tollung daru somajje, kunjo don, nilok don, miye don, siye don, sigun ejjon somajje. Saja hudi bele berong bere majitti tena hullibo hoyegi madat dilung sojjo te. Hubo sujjo hudile pottime jonja, tumi gel majitti sudo hadi nai nai pej oye. Sujjo bela dubinei tarar icche hollibo sori gujje adamot sitti Somnogoro hada moddhe ret oye. Buro gajot bela huro bol majitti. Sumo bani ne jurol. Ser gitte guri adamo sottur diye do sitti jugo bol ranga hadi sada ngot tele bere padamot. Bol je horomani sorenye hodai hodai gurine gabur lokkun bekkun bera dojjon je adamot mojiti. Gaon lami hejilung bela sitti pilegun molokko di padine hilegun. Jangor hilere bela hadollo, bojon bagine. Bedagi, bedagi hi gojjon? Jone jone hadon loinei ejjon sitti gilegun, molokko pide dugi bela lokko pide sijainei bugunot, kabor holok se dugunot. Moran mile bekkun tubeyon sidinne majitti debor gile ara molokko tena hollibo moidanot. Moda hiya bela, hiya bela, hap dotto. Jogi habar bela, hiya bela, sap gotto, sokke hunni bo, jone jone gile gon. Suniya bap bhei un, har hanja lailo, ekka comment guri janeba. Ama Changma ridi sudom eddure baji thok. Share guri diba. Ama Changmar jador hinamode porana hi elo, iyene ama ajkal dino gurogune hobor padok. Ama Changmar hi elo, genguli elo, ridi sudom hi anye elo, ekka ekka hinamode janodok, baji thok ama Changmar hinamode ridi sudom. Ta jat bhei un, ja jiyot age, ta siyot gom thago, ebong gome ago. Aro jara eba utti gurinei Changma jador lega hoda ridi sudom jara hinamode ecche, hinamode ham guri jadon, tara akbare jadok. Iyan hinamode hi oi mui asa ragangor. Aro tarare sohojogita gottok, bol dedok, bolabol dinedi tara aro bobissotondi aro dol gottok, aro jiun hinamode bobissote ama posoba etton, tara janodok, tararo hinamode monot utsaho barok, chesta gottok, eddur hone hoi, icche bekkunore ju ju janenei, eddur hinamode icche thum guri dilo.